Lakhain ko rapho nilip MAC constituency ke parlo chokhela chunteron arong along arkoya chikloni phai isia jo porphai truck pen pangcheng ponsi Ingdeng crep ho winter dance competition kepaman pon Chingthur Cultural Society atum patirpi ponsi Ingdeng crep ho winter dance competition kepaman pon along lunkan amalin setami padopon Aluhi sarpo aman pen Chokhehola Town Committee Chairman Vinson Ronghanga hin pen Kangpupon Amayalong Radasai Klembang Timothy Tiso EPHLC Dunmai Purajes Tiso Radasai Klembang Jackson Milik Atum Chetong Dun Rinti Bangso Kachepate along Nong E Kachepalong Dun Atumaphan Kachetong Dun Aluhi Atum Pensi I Pajerpon Bangso Hood Vinson Ronghang pen Kaning Jepon Atengki Kilun ke kan kithek atumaphan ang song anta ke pale dunjia phan un an ke kerap dunjia phan chisik dolo pusi ning jepon lapen laso lun kan amalin aningkan wangta cherap dunji pusi chechak tekanglo lapen Chingthur Cultural Society amaipu sarmon teron pen kaning jepon ke nilitum lun kan amalin ki bialong kewang pen aliralon nang kipidun lapen Hidat pen nang kachirap dun atum an aphanda kachuro pajirpon lapen nilip along ke ongdung aradatum chitong dun si mesen pen mai pichun pon misen lo si pini ningkan wangason mate Chingthur Cultural Society pen pini January 1 tarik ni pini Ingdeng krepo kechok lo labangso dance competition chunteron arong long paman pon isi lage mesen da nili barat phanda isi encouragement non risoi jang atom phan encouragement isi kibipon lo lasi kibangilang adian sitame bangso cultural society tumpen sitame mon giding sitame lason se bipon bom nai la pen usmara tum phan sitame encouragement bom nai lasi pini nili barat along mate ek tarekani lason a program kibipu pini akhelo hello winga tumanta lason se pini chethan pon lo January 1 tarik lo budi pute Chokhela pirthe mate nili balong isi mesena program paman pon pula ke bang putin stame aning chibi lapen 1 tarik arni lo budi pute labangso a program along ningarong chipi ahin pen sitame nang chetong tundo Dipupen Govin Tiso Karbing Long Live